Við gerum það um daginn að við bjökkum til einhverja breytu og settum svo eitthvað gildin í breytuna. Svona einhvern veginn. Og svo gátum við skrifa það sem inn í breytunni. Bara gert það svona. Sem sagt, það sem við vorum að gera hér, að við erum að búa til breytu sem heitir tala, eða ekki, og er á taginu int. Og alltaf þegar við búum til breytur, þá segir við eitthvað tag og svo eitthvað nafn. Þetta int þýtti það að við gátum geymt einhverja heiltölu í þessari breytu. Nú við erum oft að nota rauntölur, eða sem þetta ekki heiltölu, heldur bara tölur. Ég tala jafnum höndum um það sem rauntölur eða kommutölur, sem þetta eitthvað 2,5 eða eitthvað því líkt sem við getum það ekki nota int. Við getum þá nota eitthvað sem heitir doppul. Þetta er sem sagt rauntölutag, þar að segja að við getum geymt einhverja rauntölu inn í breytu af þessu tagi. Það kalla það d-tala fyrir doppultala. Svona einhvern veginn. Hérna er þá að búa til breytu sem heitir d-tala og er á taginu doppul sem þýðir þá það að við getum geymt einhverja rauntölu eða einhverja kommutölu inn í þessari breytu. Þannig að við getum sagt eitthvað svona d-tala tekur gildið 4.9 eða eitthvað. Og svo getum við á sama hátt náttúrulega sagt Cout, píla, d-tala. Og væntanlega skrifast þá út núna 5 og 4,9. Getum prófað það. Já, og ég reyndi að setja ekkert bil á milli hérna 5 og 4,9, þannig kemur eins og þessi 50 og 4,9. Þannig að kannski ég ætti að hafa bara hérna píla endell til að aðskilja þetta. Og nú kemur 5 og 4,9. Nú það er til annað rauntölutag sem heitir float. Það virkar í rauninni, getur sagt alveg eins. Einu munurinn er sá að d-doppul nota tvöfalt meira pláss til að geyma töluna og heldur float. Í gamla daga þá var mest nota þetta float tag og þetta doppul stendur fyrir rauninni doppul precision eða tvöfald nákvæmni. Á við float þá. Sjáðu þið illa töfluna? Ok. Nú, við ætlum að fara yfir reiknivirkjana í hérna, kannski svona til að byrja með það, ætlum bara kommentara þetta út, þannig að þetta sé ekki hluta af dæminu, því ég ætla bara fókusar til að byrja með að annan integer þannig. Sett, við gátum gert eitthvað svona, sagt, til dæmis tala sama sem 5 plus 7, og hérna þá erum við notað hennar reiknivirkja plus. Nú það eru til, sem sagt, skulum byrja því að fókusur á þessa hérna reiknivirkja. Plus, mínus, deiling, sem sagt deiling er þetta skástrik hérna. Þetta því deiling, stjarna, það er margföldun. Og svo þetta prósentumerki stendur fyrir módulus, eða eitthvað sem heitir á íslensku leif. Og þetta eru raunir reiknivirkjarnir, grunn reiknivirkjarnir sem við höfum í C++. Svo höfum við reynda skilgreint þegar við förum að tala föllin, að þá höfum við föll sem útfæra alls konar reikninga eins og veldi eða sínus eða bara mjög margt. En í grunninn eru þetta alltaf þessir reiknivirkjar. Nú, við skulum byrja því að fókus er á hérna þessa deilingu. Og ég myndur nú segja til dæmis tala, tekur gildið 5 deilt með 7 og svo ætli ég að skrifa út það sem er í tölunni. Þá myndum að búast við að fá, já ég veit svo sem eitthvað 5 deilt með 7 er, 0,837 eða hvað nú er. En ef við prófum þetta, þá fáum við ekki það, heldur fáum við 0, ekkert komma neitt. Og ástæðan fyrir því er svo að, hún segir við erum hérna að vinna með heiltölur, og þá var niðurstaðan alltaf að vera heiltala. Þannig að ef ég segi, hún segir þá 5 deilt með 7 gerir 0, eitthvað,
En hún hendi bara út þetta komma eitthvað af því að niðurstaðan á að vera heiltala og hún rúnar ekki upp í einn. Það ástæðan fyrir því að kemur 0 út úr þessu. Nú, ef við vildum fá kommutölu út úr þessu, þá virka þessi reiknivirki alltaf þannig að ef það rauntala öðrum megin, að minnstakost öðrum megin, að þá notar hún rauntölureikninga. Þess að það sé öðrum hvorum megin við virkjan, eða við deilingamerki í þessu tilfelli, ef það rauntala öðrum hvorum megin við, þá notar hún rauntölureikninga. Og hérna þá gætum við til þess að við segjum núna 5,0, þá túlkar hún 5,0, það er rauntala. Þannig að nú myndum við segja, já, hér er rauntala, og hér er heiltala, og þá á niðurstaðan að vera rauntala. Af því hann er eitthvað að baksa með rauntölur, þá á niðurstaðan að vera rauntala. Þannig að þetta myndi gefa, en núna fáum við eitthvað 0, eitthvað út úr þessu, En við getum ekki vist að 0, eitthvað inn í heiltölu breytu. Við erum búin að segja að tala er heiltölu breyta, þannig að við getum ekki vist að það inn í. Þannig að við verum þá að hafa breytu sem að getur geymt kommutölu. Og þá getum við til dæmis nota svona dobbul breytu. Þannig að ef ég fer nú bara breytu þessu hérna í dobbul, svona, þá erum komin dobbul breytu. Þannig að núna myndum við endalega skrifast út, hvað við segja, nákvæmlega rétt svar. Hérna fáum við reikningana á þessu formi og setjum hér kemur 0, eitthvað út úr þessu, það er settin í breytun sem heitir tala, svo skrifum við það út. Þannig ef ég raunna þetta, þá séum við núna fæ ég 0,71 eitthvað, 4286. Ef ég myndi breyta þessu svona, hvað fengi ég þá? Núna fæ ég 0. Það skiptir einhver máli þó að breytan sem ég vista í sé dobbul að því að hún byrjar á að reikna út þetta eru tvær heiltölur og þá reiknar hún út og fær 0 svo tekur hún rauninni heiltölun 0 breytir því í kommutölun 0 og setur inn í breytun að tala þannig að ef ég aftur þýði þetta og keiri að þá séu að núna kemur 0 jafnvel þó að Breytan sé dobbul breyta, það skiptir einhver máli að því að reikningarnir eru búin að fara fram hérna. Spurningar, finnst ykkur þetta? Nú þessi rauntölu, heiltölu versus rauntölu reikningar, það skipta máli þegar við erum að vinna með deilingu. En það skipta einhver máli þegar við erum að vinna með plus, mínus eða margföldun vegna það verður alltaf saman niðurstaða. Hérna, þannig að hættan er það sem við erum að vinna með deilingu að gleyma sér. Og spá ekki munin á heiltöldeilingu og rauntöldeilingu. Hvað segir þið? Engar spurningar? Ok. Síðan er þessi virki hérna prósentumerki. Og kannski ég snúi þessu við, ég ætla að segja 7 módulus 5. Og það er þetta sem eins og segir prósentumerkið. Það stendur fyrir módulus eða ég held að sé að kalla á íslensku leif og það er í rauninni bara það sem er undir deilingamerkinu þegar við deilum það er afgangurinn þannig að ef ég segi 7 módulus 5 þá myndum við að segja sem sagt 5 deilt upp í 7 einu sinni 5 eru 5 og svo 2 í afgang þannig að það sem er fyrir ofan strikið það er það sem kemur út úr deilingunni, deilingamerkinu það sem er fyrir neðan strikið kemur út úr sem sagt módulus Þannig að hvað myndi þá skrifast út? 7 módulus 5, hvað er það? 2, já. Og það stemmir. Hvað er 3 módulus 5? 3, já. Það deilur við 5 og færið 0 sinum 5. Margir ruglast að þessu, geta allt þetta nema þegar við fáum 0 út fyrir ofan að þá segja niðurstaðan 0. Við segjum 0 sinnum 5 eru 0 og 3 í afgang, eða ekki? Sem stemmir 3. Þá til ég verið búin að fara yfir þessa 5 reiknivirkja, hvernig þeir vinna? Já, jú, ekki alveg. Vegna þess að þið sjá, ég hef sett hérna einhver minnisatriði, plus og mínus hefur minni forgang,
deiling stjarna á módulus hefur meiri forgang. Þannig ef ég væri með eitthvað svona, það sem væri með mörgum Svona, hvernig myndum framkvæma þetta? Spáum aðeins í það. Hvernig myndi framkvæma það? Sem sagt. Reglan svo að deiling, markvöldun og módulus, það framkvæmt alltaf á undan plus og mínus. Þannig að plus og mínus hefur minni forgang, deiling, markvöldun og módulus hefur hærri forgang, framkvæmt fyrst. Ef að við komum að virkjum sem hafa sama forgang, þá farið frá vinstri til hægri. Eins og þá í þessu dæmi, þá hérna módulsvirkji með háan forgang, það markvöldun og deiling. Og þá myndum við byrja á því að taka þennan hérna lengst til vinstri, módulusinn, og segja, ok, já, hvað þrír móduls fimm? Hversu það tveir? Þrýr eða ekki? Þrýr. Og þá myndum bara spáði, já ok, nú eitthvað meiri af svona... Atgjörum eftir, hvað ég að framkama næst? Þá fyrir hún í 11 sem tveir, segir það 22. Og þá þetta svona einhvern veginn. Og þá segir hún, já hvað ég að framkama næst? Og það 22 deilt með 5, og hvað það? Fjóri koma fjórir sig, einhverju bara fjórir sig aðrir. Já, þetta þessum við þurfum alltaf að passa okkur á. Þetta eru núna heiltölur, eða ekki? Þannig að það kemur út úr þessu, þetta er heiltöludeiling og það verður þá fjórir. Það verður sem þetta fjórir koma eitthvað, en hún hendur út þessu koma eitthvað. Og þá segir við þrír pluss fjórir, já það eru sjö, þannig að það ætti vantarlega að vera niðurstaðan. Svo ef maður þorir að testa þetta þá, getum maður að ganga sem maður hefur rétt fyrir sér. Jú, það kemur sjö, heppin. Hérna, ok, þannig að við þurfum að spáði þennan forgang virkjana. Markvöldun, deiling og módulus framkvæmt fyrst, plus og mínus seinna. Ef að það eru margir virkjar af sömu með sama forgang, þá er farið frá vinstri til hægri. Nú, síðan var ég með eitthvað meira hérna. Plus, plus, mínus, mínus. Það er einhver reiknivirkjar. Það sem þessi plus, plus og mínus, mínus virki gerir. Sætt plus, plus bara bætir einum við breytuna sem hann stendur með. Mínus, mínus dregur eitt frá breytunni. Þannig að til dæmis, ef ég segi hérna að Ég hef ekki held ég talað það áður hérna, kannski ég breyti svo núna í inntakandi, til að hafa þetta innt. Hérna, ég get frumstilt breytu, eða skilgreint breytu og frumstilt hana í einni skipun, ef ég vil. Sem sagt, ég get alltaf gert svona, sagt, innt tala tekur gildi 7. Þá var ég að búa til breytuna sem heitir tala og seta gildi 7 inn í breytuna. Ég hef alltaf gert það hinga til með því að segja inn tala, svo kemur nýst tala, tekur gildi 7. En það er alveg hægt að gera þetta svona. Við getum skilgreint breytu, setja búana til og frumstiltana leið. Þannig að nú er ég búin að búa til, þegar þetta er komið hérna, þá er ég búin að búa til breytuna tala og setja 7 inn. Og svo segir ég hérna tala plus plus, þá er ég bara bæta einu við það sem er í breytunni. Þannig að núna verður væntanlega 8 inn í þessari breytu sem heitir tala. Og ef ég sannreyni það, að þá kemur 8 út. Og þessi plus plus virki, eða mínus, ekki líka sagt mínus mínus, og þá myndi hún væntanlega breyta 7 í 6. Og það kemur út 6. Við getum haft þess að virkja plus plus og mínus mínus líka fyrir framan breytuna. Og það skýður alveg það sama. Þannig að nú væntanlega skrifast út 8 líka. Og kannski aðeins verð að hugsa að
þessi virki plús plús og mínus mínus pínlítið öðruvísi heldur en hinir virkjarnir eins og til dæmis þegar við vorum með plús deilingu margföldun hvað hann var við tökum bara plúsvirkjan þá vinnur hann á tveimur breytum eða hann hefur það sem kallað tvö viðföng eða two operands myndi hann segja í bókinni sem þetta plus operator has two operands það að segja að það, hann, plúsvirkin hann vinnur á tveimur breytum við segjum a plus b og hann vinnur á báðum breytunum a og b það það sem kallað binary operator og á íslensku myndi það vera þýtt sem tvíþáttavirki það tveir þættir í þessum virkja aftur á móti plus plus og mínus mínus það bara ein breyta eins og við sjáum við það þá unary operator einþáttavirki á íslensku þannig að ok síðan þurfum við svolítið að passa okkur á því að hérna ef við erum með þetta svona þá skiptir einhver máli í rauninni hvort að plus plus eða mínus mínus standi fyrir framan eða aftan breytuna En ef ég myndi nú gera eitthvað svona og segja hérna búið til einhver aðra breytu kalla hana bara T2 og svo segja T2 tekur gildið eitthvað T2 saman sem plus plus tala og svo ætla ég að segja cout og ég ætla að setja bæði skrifa það sem í T2-mur og líka það sem í breytunum sem heitir tala hafa kannski bíl á milli Þá væntalega núna, já hvað skeður, hún bætir hérna einu við sjö, þannig að verður átta og svo setjum við væntalega átta inn í T2, þannig að það ætti væntalega að skrifast út átta og átta eða ekki. Þannig að það kemur líka átta og átta, það stemmir allt saman. Aftur á móti, ef við höfum hérna plus plus hér fyrir aftan, svona, við sjáum þá þannig að það bætti einu við, En það sem skiptir núna máli það að ef að plús plús stendur fyrir aftan þá hann það síðasta sem við framkvæmum og hann framkvæmdur sem að plús plús virkin verður þá mjög aftarlegi forgangsröðinni meðal annars fyrir aftan gildistöku virkjan eða samasemmerkið. Samasemmerkið í rauninni bara einhver virki sem að, eða operator sem að tekur það sem hægra megin og setur inn í breytuna sem vinstra megin. Og sem sagt, ég sagði alltaf að hún byrjar á því að finna niðurstöðuna, tekur svo niðurstöðuna og setur inn í breytuna, sem þá ekki hárétt hérna, vegna að hér, að því að plús plús virkin svo aftarlegi framkvæmdaröðinni og fyrir aftan sama sem virkjan hérna, eða gildistöku virkjan, þá byrjar hún á að taka það sem í breytunni tala og setur það inn í T2, síðan hækkar hún það sem inn í tala, tveir. Þannig að, Það myndi væntanlega vera inn í T2, væri þá hvað þegar hún búin að keyra þetta forrit? 7, já, það 7 þann inni. Þegar hún byrjar á því að setja 7 í T2, síðan hækkar hún það sem eru breytum tala upp í 8. Þannig að þá myndi koma 7 og 8. Sem að stemmir, 7 og 8. Og ég held að þetta cover nú nokkurn veginn þessa plus og plus plus virkja. Sem sagt, við vorum með fleiri reiknavirkja heldur en bara þessa. Við vorum með þessa plus plus. Og ég segi hérna með plus plus og mínus mínus varúð að við þurfum stundum að spá í þennan forgang. Ok, síðan erum við með eitthvað sem við getum kallað, eða ég hef kallað, samsettir gildistöku og reiknavirkjar. Sem eru þetta plus sama sem, mínus sama sem, deilt með sama sem, módul sama sem og sem sagt margföldun sama sem. Pælum í hvernig hann virkar. Við gætum sagt til dæmis hér T2 plus sama sem tala. Já, þá erum við raunin að hafa eitthvað inni í T2 þegar við framkvæmum þetta. Ég hef ekki talað það hingað til að ef ég Já, ég ætla að býða hans með að tala það. Hérna, ég ætla að setja inn T2 saman sem 3, eitthvað svona. Og eins og þetta myndi virka, að þá myndum við að taka það sem inn í breytunni tala, sem þá 7, og bæta því við T2. Þannig að hvað inn í T2-mur 3 og inn í tala 7, þannig hún segir, ok, tek 7 og legg við 3 og fæ 10 og setja það inn í T2. Þannig að það þá 10 inn í T2-mur. Prófa það
og það stemmir. Við getum líka sagt eitthvað svona, deilt með sama sem. Þá myndum taka það sem í, þá myndum taka það sem í tala, sem sjö, og deilt því upp í það sem í tveimur, sem þrír. Hvað kemur þá út úr þessu? Núna í breytunni tíða tvo? Núl, já. Hún myndi segja þrír deilt með sjö, það núl. Sem stemmir. Sem sagt að við erum með svona samsetta gildistöku virkja og reikni virkja, þá getum við sagt hún, hér getum við líka verið með einhverja segð því hérna fyrir aftan. Svona. Hvað kemur út úr þessu? Þá myndum byrja á því að reikna hvað kemur út úr segðinni hérna hægra megin. Þá myndum við að segja að það ekki níu módulus fjórir, það eru einn í ágang, þá erum átta og einn í ágang. Hér einn, þá séum tala pluss einn, það eru hvað, átta. Og þá séum t2 deilt með átta, t2 er þrír. Og þrír deilt með átta, það eru væntanlega núll líka. Það þetta heldurleg deiling. Og það stemmir. Þannig að þessi samsettu gildistöku og reikni virkjar, þá eins og við segi, þá byrjar hann á því að reikna hvað kemur hérna út hægra megin og nota svo aðgerðina á breytuna sem vinstra megin. Við getum hérna alltaf, ef eitthvað finnst óþægilegt að skilja þetta, þá getum við alltaf umbreytt þessu með því að segja, sem sagt, þetta jafngildi því að segja bara T2 tekur gildið og svo segja bara aftur T2 deilt með, sem tökum það sem hérna fyrir framan og segjum bara sleppum þá sama sem merkinu og segjum bara þá sama sem það sem þá hérna fyrir framan T2 og svo kemur þessi deiling sem eða þetta merki sem hér. En þá erum við í raunin að hafa þessa segð hér sem kemur svo fyrir aftan í raunin innan sviga til þess að vera örug. Það getur satt þetta jafngildi þessu svo kemur satt segðin hérna svona. Þetta myndi væntanlega gefa alveg sum þessi hérna skipun myndi gefa sömu niðurstöðu þessi hér. Spurningar. Hérna Þannig að ef við erum að fókusa á reiknivirkja, þá eru þessir, nú ég reyna svona að draga þetta saman, að þá eru reiknivirkjarnir 5, plus, mínus, deiling, markvöldun og módulus, virka kannski alveg eins og við erum vön, nema það að við þurfum að spá í sérstaklega með deilinguna, hvort að við erum að vinna með rauntöludeilingu eða heiltöludeilingu. Ef við erum að vinna með rauntöludeilingu, þá er bara niðurstaðan eins og við myndum búast við væntanlega, Þá kemur rauntala út úr reikningunum og hún vinnur með rauntölu deilingu ef það rauntala öðru hvor megin við deilingamerkið. En ef það heiltölur báðu megin við deilingamerkið, að þá notar hún heiltölu deilingu. Nú, síðan var það módulusinn sem gefur afgang við heiltölu deilingu. Við þurfum að svo forgangin, deiling, markvöldum módulus, herri forgangur, heldum plus og mínus. Svo var það plús, plús og mínus, mínus virkjanir sem að leggja einn við eða draga einn frá og ef að plús, plús er fyrir framan breytuna sem hún stendur með þá er forgangur mjög fljótt sem framkvæmt fyrst ef að plús, plús eða mínus, mínus er fyrir aftan breytuna sem hún stendur hjá þá er framkvæmt síðast getur haft áhrif ef þetta inn í svona gildistökkusetningu hvort hann stendur fyrir framan eða aftan breytuna Síðan eru þessi samsettu gildistöku og reiknivirkjar og við getum í rauninni hugsað bara að það stendur einhver breyta fyrir framan þennan samsetta virkja og við í rauninni bara tökum niðurstöðuna sem er vinstra megin og ef það beitum við komandi reikni aðgerða á breytunni sem er fyrir framan. Þess að ef það er plús þá leggjum við saman niðurstöðuna hægra megin við breytuna sem er vinstra megin.